Morning Jack nde zama celebrity true crime koma yama celebrity tukubwerera ku USA. Ngani yake ambiri mukuiziwa mwina mukumuziwa munthu wake yokhudza A$AP Rocky, mamuna wake wa Rihanna oyimba nayenso ndoyimba ose ndoyimba nde ali nkati mwa milandu nde pankufuna kupanga ka recap kankhani yomwe ikupangika nde tagwirani chakumwa tenticheza. Muchaka cha 2006 ku New York High School gulu la anyamata ndi atsikana anapanga gulu lawo amati aziyimba kumapanga ma business kumapanga zinthu zosiyana-siyana kuti apite patsogolo. Anadzipatsa dzina amadzitchula kuti A$AP Mob. A$AP yo amatanthauza kuti always strive and prosper. Nde aliyense mgululo amadzipatsa dzina lake kuti aliyense amakhala ndi dzina lake koma amadzipatsa dzina kuti kutsogolo kumayambire kwa dzina kumakhala A$AP. Malinga ndi mob yawo imene anayipangira monga panali wina dzina lake anali A$AP Rally, nde panali Rakim amene ali Rocky anadzipatsa kuti A$AP Rocky, A$AP Nasty, A$AP Ilsi. Amene analibe A$AP kutsogolo anali amene amatchedwa China. Nde amayimba eti amapanga rap, inali gulu lone kuti kungoyamba kuti aone kuti zitha bwanji. Koma mugulumo anapasana ufulu onena kuti aliyense azipanga ma project ake. Analipo amafika 14-15 anyamata ndi atsikana achikuda. Zinali zonena kuti mukapasana ufulu kuti aliyense azipanga zake anthu nyenyezi zathu nzosiyana. No matter kuti mulipo gulu losukuti lonse likathera zochitika zofanana naye. Ena apeza kuti achita bwino, ena sizayendera, ena akhala ndi moyo, ena sakhala ndi moyo, ndimene dziko lapansi limayendera. Nde awawa ndonena kuti atayamba kuyimba anthuyi amapanga follow ndithu zimabeba ndithu. Mu 2012 anatulutsa Lords Never Die. Mu 2012 anatulutsa Lords Never Worry. Kenako anazatulutsa single yawo Thrillmatic. Mbalimu ena amatulutsa chani masingo. Nde mmodzi mwa anthu amene amatulutsa masingo anali A$AP Rocky. A$AP Rocky yo ndi amene anali ngati wapatsogolo paonse amene amatsogolera kuyimba chani, ngakhale ena onsewo anali oyimba mwawo opanga rap flow chani, koma A$AP Rocky ndi amene anali ngati face of the group. Nthawi zambiri ukakhala face ukakhala kuti iwe ndi amene umakhala patsogolo mwaiso osiyana-siyana, nthawi zambiri umagwera iweyo kusiyana ndi anthu enawo. Nde mu 2011 A$AP Rocky anatulutsa single yake dzina lake Peso. Of course inakhala ngati yachitidwa leak online, koma anthu anayikonda kwambiri mpaka inayamba kuyimbidwa ma radios, pa TV, ndi anakhala ngati dzina lake latani ladziwika. Mosakhalitsa chaka chinacho mu 2012 anapezeka kuti akupanga feature ndi oyimba ngati achina Drake. Kuchita feature ndi Drake, 2 Chainz, Kendrick Lamar, mosadziwika bwino, dzina lake linapita patali, nyenyezi yake inawala zanga. Kenako kutulutsa single yote sitichula facho kuti muli mawu tukwana, koma anapezeka kuti yapanga sale ili double platinum, zonena kuti iye zinangofikira kumutani kumuyendera kwambiri. Kenako adziwika, mosakhalitsa anayamba chibwezi ndi ndani, ndi Rihanna oyimba. Nde Rihanna music catalog yake ndi munthu olemera ndikale, edi just kuyendera music yake. Nde kumbali ya business ali ndi Fenty cosmetics line yake yoti nayonso ndi success kwambiri, moti ali classified as a billionaire. Nde akapezeke kunena kuti A$AP Rocky ucha wangochoka uko mosadziwika bwino 1212 wakumana ndi Rihanna, waberekerana naye ana awiri, kungoberekerana naye ana kukhako. Nde kuti nayenso ali ndi chuma kuposa china chilichonse chomwe ali nacho. Nangasi Rihanna ndi billionaire, ndalama zimene zisefukiraso kwa ndani, kwa iyeyo. Ma project yake apapa wapezeka unena kuti akupanga mafilimu ndi achina Denzel Washington, akupangidwa feature zinthu zikulu, akumwika mabodi mwa zinthu zikulu, ma fashion chani, zinthu zonena kuti sakanaganiza kuti angafezeke kuti wafika pamene popo. Zina zikutheka facha malink yake ndi Rihanna, zina zikutheka facha nena kuti basi nayenso ndi mwayi wake basi. Nde zonsezi zikumpangikira iyeyo zinapezeka kuti anzake aja sizimayendera chimozimozi. Inde panali yena oti yakuyesirako kasingo apa kutani, komano nde kunayambikano zoti basi mmozi mgulu la A$AP uja anapezeka kuti wafa, wapanga overdose amasuta achamba.
kenako winanso wafa, winanso basi ena kumangotani kumangomwalira mosadziwika bwino kwambiri faja jamba masuta nkumapanga ma overdose. Nde mu 2020 munapezeka kuti winanso anatani anamwalira. Gulu lawo timanena uja kuti amene samadzitcha ASAP amangodzitcha China uja anamwalira. Kenako mu 2021 mu Oktoba munamwalira wina amene amamuti ASAP Josh. Nde adamwalira ASAP Josh anapezeka kuti wina amene amamuti ASAP Rally magulu awo omwewo anayamba kuyankhula kwambiri. Anali oyipidwa akuti amaona awawa sewa ni allegations tingo ikiratu pamenepo. Ata amaona kuti ASAP Rocky sakuthandiza ayi. Akuti amaona kuti ASAP Rocky zikumuyendera kuposa ena onsewo. ASAP Rocky ndolemera ali ndi Rihanna ali ndi chilichonse chomwe afuna pamene anzake wakutani akuvutika. Koma anzake wakamwalira sakumathandiza pokena kalikosi. Nda anayamba kumayankhula kuti kumanena kuti iyeyu amayenera kutani kuthandiza kulipira maliro. ASAP Josh chimene sanalipirire maliro ndi chani pamene iye ali ndi mamiliyoni ali ndalama zambirimbiri ife tilibe ndalama tikuvutika. Nde apeza kuti kung'ung'udza kuja vuto lake nanga siku kamayankhula pagulu sipalephera wina ozungulira kuzemba kupita kukamutani kukamuuza Rocky uja. ASAP Rocky kumva naiso kupsya mtima kumayankha kumene kuja. Nde omweyonso amanyamukanso kubweteranso kwa ASAP Rally kukamuuza kuti Rocky to amati mwakuti nkupezeka kuti zinthu zokhanga za simple anthu oti anali ma friends kupezeka ayamba kutani kudana. Uyo yankhula ichi koma zonse zinali basis yake nali yonena kuti ASAP Rocky fachani sakutani sakuthandiza ifachani sakulipira amayenera olipira yeye ndolemera iyeyo ali ndi ndalama ena fediribe akuyenera olipira maliro andani a Josh. Nde anapezeka kuti zinthu zazungopitirira koma patatha kanthawi akuti ASAP Rally anazazindikira kuti kulongolola kose kuja kunali kupanda ntchito chifukwa choti maliro a Josh analipira ndi ndani analipira ndi ASAP Rocky. Iye akanangodekha nkufufuza akanapeza kuti nzake yoda analatatani atalipira mwachifundo chake kungolipira eti koma zinali zoti zinthu zaonongeka kale kwambiri pakati pa iwo. Nda anapezeka kuti anamva kaya wina anampanga rekodi akuyankhula ASAP Rocky akumunyoza uyonso nkupsyaso mtima basi zomango zazi koma zinapezeka kuti zikupitirira mpakana ASAP Rocky mu September 2021 anamutumizira message ASAP Rally kuti iwe ndatopa nazo tiye tikumane tithani pamaso. Iye ujadali okay tiye nkutchula malo kuti tikakumana pakuti nkunyamukadi anthu akutaka kumana pamenepo. Ndipitirize kunena kuti ASAP Rocky ali nzaka 36 ananyamukadi kupita utiko kumene kuja tukukakangana pamaso akumana pamaso kuyamba kulongozana pamenepo cha ye ngati mwa wewe muja. ASAP Rocky anatulusa mfuti akuti watulusa mfuti kumulozesa nzake iwe mpaka na ukabwetese mfuti ufuna ndiombera ine Rally ujano sopano. Ndi akuti according to ASAP Rally ASAP Rocky anamuombera ati padzanja nkuthawa ndanzake. Nde ASAP Rally sanaimbe foni ku polisi siku lomwelo anantumizira message ASAP Rocky kumfunsa kuti mpaka funa undipha. Nde yankho lake anamuyankha kuti I don't know what you're talking about. Kenako ASAP Rally pamene amaimba foni ku polisi apolisi anapita pamalopo kuyang'anayang'ana akuti apolisiwo auti sanapezepo umboni oti paomberedwa sanapezepo zipolopolo kapena chilichonse anangomuza choncho nkupita. Nde ASAP Rally yekha anabwerera pompo akuti iyeyo atapita kukayang'ana anazipezadi zipolopolo nkuzitenga nkukapasa apolisi kuti ine ndapitapo inuyo muti simunapeze koma ine ndazipeza zipolopolo ndizi. Nkhani nkupita nokuti ku court anatani anasumiridwa ndani ASAP Rocky ucha kuti assault kufuna kupha nzake kakuvulaza komanso kugwiritsa ntchito mfuti munjira yolakwika zoterozo. Nde wakhala ndi milandu kuchokera nthawi imeneyo anammanga mu 2022 belo yake nkuyichita seti pa $550,000 ndipo ndalama ali nazo anamtulusa pa belo analipira wakhala kudikirira milandu nthawi yonseyi. Nda anapita ku court anakapezeka kuti pali CCTV chifukwa chonena kuti ASAP Rocky amanena kuti zonsezo ndizabodza ine sindinatenge mfuti nalibe mfuti sindimafuna kumuombera munthu. Koma atayang'ana CCTV papezeka kuti mpungwepungwe unajambulidwa pa CCTV ndipo ASAP Rocky analidi ndi mfuti anayitulutsa mfuti icha koma sipanaoneke akuombera koma analidi ndi mfuti yoti anayitulutsa pamene paja. Ndi ataona evidence imene yoyo
anampasa chance kuti evidence iyi ndi yachabe kwambiri, umanena kuti linalibe mfuti koma mfuti ndi munthu uda anavulala dzanja. Nde A$AP Rocky anapatsidwa chance, anampasa kuti tikupasa deal yake tikupanga sentence to 7 years, koma 7 years yo yoti probation, kusonyeza kuti sukhala mundende kwa zaka 7. Anampasa chance kuti asankhe kunena akakhala mundende masiku 180, kenako basi waseva nkhani milandu yatani yata. Koma A$AP Rocky wakana deal imeneyoyo, akuti iyeyo alolera kuti nkhani ilowe mu khoti pakhale jury yozenga milandu ndoti ampeze olakwa kapenayi. Akampeza olakwa chilango chake ndi up to 24 years. Ndi anthu anadzakhala ngati atutumuka kuti iye akakane 180 days munthu onena kuti anali ndi mfuti wachita kuoneka pa CCTV. Nde asintha chani, asintha plea yawo, akunena kuti ifutiyo sinali yeniyeni, inali ngati prop gun, ngati yosakhala ndi zipolopolo zenizeni koma mangopanga fire mablank. Ndi zomwe akukatani, nzomwe akunena. Nkhaniyo ili mkatikati, ikumakhala mu khoti, akumayankhula mu khoti. Nde osewa ndi ma allegations, nangasi munthu ngati sanapezeke olakwa, it's an allegation, it's not a fact. Nde apa nkhani makhala iya imwina aliyana azipita ku khoti kwazikakhala nawo pambalipo chani, koma nkhani yake ndi imeneyo ya A$AP Rocky ndi anzake. I think kwinako moyo kungokhala anthu olimbikira, kusiyana nkuti wina akachita bwino basi kumangomuyang'anitsitsa nkuyamba kumuzonda kuti sakuti pasa ndalama zake. Mapeto ake ndi awo anthu kunguyamba nazazi, komanso at the same time mbali inayo kuti A$AP Rocky ndionera kuti ali pamwamba kwambiri kwa anzake. Level yake ndi ina akanatha kungompanga ignore, kaya kumunena kuti sana lipite maliro, kaya zinayi zinzoti akanatha ngoyang'ana kumbali nkuzitaya. Koma ifo chonena kuti anapanga acting mpaka nakupita kumeneko yeye, mapeto ake akukhalira kulowa mu khoti, akuzengedwa milandu yonena kuti akhoza kupezeka kuti wakakhala mundende kwa zaka zokwana 24 chifukwa choti sanadzigwire, sanadziletse. So zinthu zina zimangofunika uziganizira mofatsa, koma imene ndi nkhani yomwe kuchitika amuna aje Ariana zikomo kwambiri.